tupang puti. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa, tupang puti. Wow, ganun ha. O, sabi mo ate, puting tupa, tupang puti. Puting tupa. Puting tupa. Oh, nagmumura na si ate. O, sige, upo muna. O, si ate, try mo. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa. Ginawa mo si ate. Kasi badol sa. O, sige, kasi ate. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa. Tupang. Oh, tama. O, sige, halika ka. Puting tupa, tupang puti. Sabi mo. Tupang. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa. Tupang puti. Wow, galing ah. Dito. Si Bea, halika. Try mo lang. Try mo lang ah. Sabi mo. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa. Tupang piti. Puti. Puti. Tupang. Oh, pwede na. Si ate. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa. Tupang puti. Tama rin. Narinig ko si ate. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa. Puting tupa. Tupang puti. Wow, tama. Nasaan na yung mga nanay? Ayun, dito. Saan ngayon? Sige yan. Halika ate. Sabi mo, puting tupa, tupang puti. Oh, Pepe. Sige yan.